Hey, aujourd'hui c'est pour une nouvelle vidéo. Attendez, comment créer une coque. Donc c'est ma coque, comment la créer. Je l'ai créée par moi-même et bien sûr, j'ai acheté les petits ingrédients, bien sûr. Donc avant la coque elle était sans paillettes, il y avait juste Paris, enfin il y avait ça. J'ai juste ajouté ici ça. En fait j'ai pas fait tout. Ils m'ont donné la coque comme ça mais blanche. Et en fait je devais coller des dessins. Et après je devais enlever les dessins et ça faisait comme ça. Donc j'ai fait comme ça. Et après avec un petit bout d'aiguille, vous faisiez des traces comme vous voulez, des fleurs, des feuilles. Vous pouvez même faire, regardez bien, vous voyez des petits par écrit. Vous voyez des petits par écrit. Vous voyez, c'est le début hein. Et voilà. Et voilà. Et après comment on fait les petites paillettes? Comment on fait ça? On prend vraiment un minimum d'aiguille et vous faites la forme. Et après, dans les petits trous que vous aurez fait les traces, vous mettez des petites paillettes argentées, tout ça. Donc, comment faire cela? Vous achetez une coque noire, après vous le collez sur un truc comme ça, et après vous faisiez ça et ça fait une coque. Par contre, le cessage, ça prend au moins 1 jour et demi, donc n'hésitez pas de trop. Alors, je vais vous dire vraiment qu'est-ce que j'ai fait avec. En vrai, hein. Comment créer? Donc vous prenez ça, une coque comme ça, blanche, toute blanche, toute blanche, toute blanche. Vous, deuxième étape, vous prenez un petit, je sais pas moi, un petit crayon vert, rose, comme vous voulez, et vous marquez des petits par écrit. Étape 3, pour ceux-là qui n'ont pas entendu. Prenez une petite aiguille, faisez des formes de petites fleurs. Pour les filles, pour les garçons, les formes de plus petites voitures. Voilà. Et après, vous creusez les trous. Ah oui, aussi, vous pouvez faire des feuilles. Vous voyez? Voilà. Et après, vous faisiez des petits trous. Et après, vous mettez des petites paillettes, quelle couleur vous voulez, et à l'intérieur. Pour ceux-là qui n'ont pas bien entendu, on achète une petite coque comme ça noire, où là c'est ouvert. Et là c'est ouvert aussi, comme ça. Ok. Et vous la collez sur un truc qui colle et vous faisiez ça. Et il faut au moins, je sais pas, le rappel, il faut, on va dire, 1 heure. Non, 2 heures, comptez 2 heures. Alors, deuxième petite intervention. Voici mon chien. Billy, tu vas apparaître dans ma vidéo. Ah, mais voici mon chien, Billy. Billy, regarde toute fait adorer. Mon chien Billy, il s'appelle Billy, il a 9 ans. Il est né le 6 mars 2007. Vous savez où je suis adoptée? Je l'ai adopté dans une petite animalerie. Il était encore tout bébé. Il avait 1 mois à ce moment-là. Puis après, il a grandi avec moi et ma soeur qui s'appelle Carla. Donc Billy, maintenant, il a âgé de 70 ans. C'est le plus vieux de la famille. Même mon père, il est plus vieux que mon papa. Voilà. Mon petit chien. Si vous l'aimez, vous n'oubliez pas de liker la photo et de mettre des commentaires. Vous aimez mon petit chien. Bye. On vous adore. Billy, regarde.